Ксенофонт Дмитриевич Уткин философскай наука доктора, историческай наука кандидата, профессор, тас дойдулар академияларын дьиҥнээх чилиэнэ, поэт, журналист, публицист, Ньурбатааҕы норуоттар доҕордоһууларын Хомус аан дойдутааҕы меценатство музейын тэрийбит киһинэн буолар. Дьэ, бу Ксенофонт Дмитриевич биһиги бүгүн бу Киирэп нэһилиэгэр кэлэн олоробут. Бу туох баар мероприятиеларга барытыгар кытта сылдьаллар, ыҥырыллан кэллэхтэринэ уонна дьэ бу кулууптарга кэлэннэр бильярд оонньуу сылдьалларын эйиэхэ устан ыытабыт. Бүгүн Ксенофонт Дмитриевич Уткун аҕыс сааһын туолар үбүлүөйүгэр бу киирэ олохтоохторун ааттарыттан киниэхэ ардыы ыытыахпытын баҕарабыт. Инньэ биһиги манна Киирэпкэ аан бастаан 60 сылларга кулуупкунан сылдьыбыта. Ол кулуупкун өлүүрүн саҕана аан маҥнай мин иһинэн тириэркээбитим диэн эргийэр дьуолканы манна тэрийбитэ кини. Дьэ ол ону онно арааһа дьэ мин ыыспат буоллахпына оройуоҥҥа бастакы да быһыылаата. Эргийэ дьуолка. Эргийэ дьуолка. Ону оҕурдуу тэрийэн дьэкэнэһитигэр үөһэ таххан испитэ. Онно ол кини бэйэтэ этэрин курдук били киһилээх киһи, дьонноох киһи диэн тыллаах ини куруук ити хоһоонугар динньэ диэ суруйан аһарар. Ол курдук киһи бэйэкин батыһа таххар этэ. Оннук ба. Араас бэйик. Оннук ба. Аахабы Москва оонньуу туохту дьикти ону истээри Ксенофонт Дмитриевич. Ону Ксенофонт Дмитриевич. Ону истээри биһиги дьон таһыттан арахпат этим. Чогурдук оту киирэпкэ олонон биһи ол биир ардаммыт иһэ түһэн бу кормуосканы биэрбит оһо хаһуох Оннук ба. Ону өйө таххаммытахпанаас векада бақайна ыбыыбытан оҥосто эн тыас таһаараммыт арааһа киһим онтон даҕаны тиийдэ хампаһытыга тиийии ол музыка тыаһын сэргэ Дьэ ордук уонна то ол ити кини бэйэтэ диэн ол хайаан даҕаны кини баар буолла киһи баар буолар дьон буом устар кини кэпсээригин наан бастаан күлэр Ардаары туттумму күлэр дьэ уонна дьэ дьэһээһин баҕаны дьэһээһэр киһи дьон истээри биһиги дьэ бу Киирэ олохтоохторо бары ол кэннэ аамай биһи тапталлаах эйбит Дьону түмэр дьону түмэр дьоҕурдаах ити оруобуна ити эбилиҥи курдук оруобуна ити эбилиҥи курдук дьону дьону хомоҕолуу сатыыр чэ кини идэтэ оннук быһыылаах мужчина Айылҕаттан олох айылҕаттан Уонна хоһоонугар да куруук оннук Бу дьоннордоох буоламмын, дойдулаахпын, дойдулаах буолан, дьоннордоохпун, дьоннордоох буолан дьоллоохпун диэн куруук курдук гынахтан аһарар идэлээх. Итигинтик уонна ол арай биирдэ алтыаны сыллардаах биидээлээх оһу кэпсиир. Арай элликкэ манна дьаахаттар куйуурдаах иһитэллэр. Ксенофонтин хана барабыт дуо диэтэ. Тугунан барабыт? Оо, биир аппаах манна пиэримэҕин үлү куһаҕан маайа атыыны булан аҕала көлүнэ. Онаһыы кырдаттыбыт. Тэбиэт хаала тиийдибит быһыылааҕа. Ол элэһиммит ээ ээлликпитигэр. От ийэм баран аппыт арай сүүччэ миэтэ дьон буо куйуурду туруһуйуо барбат турунаҥаас ийэтэ хатаатыбыт барбат ыланна оппураан кээстэхпит хата чоннон баран аалыа диэн буол онта киһим түстэ это уу түс уу аты уу манна ойбот туманна алларыга хабылла ди ара киһим Хаакуйда киирэн барда. Дьэ иннигин ойбон аллардыбыт. Лаппыппараах аалыырдын утаһыга. Онтон олорон дьэ тэспиппин, оо, балык буотахха кэллэ. Аа, тону биһиги үөмэҥэлэһэн арай хаҥапыт истэллэр быһыылаах үүччэ миэтэрэ тур. Дьэ киһи бараары баллы буллака биһиэхэ. Дьэ тулла түстэ түс киһи өттө ол итинэн биир ойбоһулар хаардаа диэтэ. Ону хаардаан икки ойбонтон иһиммэнээ дьэ балыктаа тиэхэ. Оо, интириэһинэй этэ. Уонна арай биирдэ күһүн Мөрөөйө куобахтыы сылдьабыт. Ити бу мин убайым Болуодьа, кини быраата Бүөтүр буолар. Куобах арыйаммын куобах булбатым. Туу чөһөлө эһиги чэ барыҥ адьыйаатыгар манан быһа түһэн барыҥ биһиги аҥараннан эрдиэн барыахпыт диэн бардылар. Биһиги кыраһа кэнэн иһэн арай мас кэрдибит сиргэ онно мас били мутукча охсото боҕоһута. Урут дуоманна мас түһүөтэ бу. Ону үһэ таххан олороһун ньанныбыт. Оттон мин табаахсыппын оччот. Бассыларбын ыламмын да табааҕым аттаар ууман току ара куоҕойон турара буолдум да. Эдьэ кэһэтигаатибитэ ыбыраас. Манна үчүгэй баайы. Нэдиэмэ табаалама басаа тас гыннарааппын. Оробулаан да бутуктан бии куобоҕойон турар. Мапмаҥа «Һоок!» диэтэ да киһим аада укпута долут. Кини хайа хаалар иккитэ мин мин биирэ хаалар. Мин ыттым, ол куобах тэбэ турда. Киһим бу курдук киһини этэллэр этибит Это уоппуккун эрэнимэ диэн былыргылар инньэ диир. Араас киһи үчүгэй баар иһин ытыырдык кэпсээн тах. Уонна туох да дьээбэни кэпсиирдэр анекдот анин тон истээри ыарыамта кини тула Мустан иһэҕит. Мустан. Тон өттүттүбүтүгүн даҕаны кэлээйдэрэ буоллар холобура хаһан баара оххуллар кэлии кэллэҕэ манна сылдьааччы биһиги бары түмсээччи Оннук ба. Эбээ Ньурбаа кэллэр эрэ мархатыгар киирэбигэр эбэһээт таарыйа турар ба. Эбээт таарыйа манна оххуллан уонна ол кини Биһиги ол налыччыай дьон баҕарабыт быһыылаата, киниэхэ барыта Ыкса. тиэтэр, Оннук ба. Оо, буолар хааттарын ыалга киирэн оһуордугу ыалы буурду кэйэн буурду бара уонна күрдү бара. Ой, оннук өйдөр этэ. Уонна ол итити өлө оҕону көрөн таҕаһы да эттуоча кинигэни эттуочу кинигэни хуруйда туайдьахай иэдэннэ оны Ынырык үлэ ба. Да айдахай үлэ бу туохтаах Ото дьэ биһи кини ситиһиитин барытын истэ-билэ көрө олорорбут онон үөрэбит. Оннук оннук оттон кини Ол куоракка олорунуттубу мана билээн-амалаан да таанаттан илдьит хайдах оҥоҕот өйдөөх куруук кэпсэтэ турар эбит. Ээ оннук куруук кэпсэтэлии турар. Аа, билсии. Главное ыалдьа уһуоҕун наада, өлүөр буолуон наада. Оннук ээ. Дьэ убайбытын ытта үлэһэн 80 ааскыннан ытта эҕэрдэлиибит. Үчүгэй баатыр дьэ уурдуу үлэлээбитин курдук өссө да үлэлиэ эбит, өссө даҕаны уонна ото хаһан эрэ дойдуга кэлэн барыан буоллаҕа кэтэһэбит. Кэтиирдик. Маҕаһыыҥҥа киирэн олоробут, турабыт бу. Бу убайбыт Холусаак атыыһытын кытта Гурунньалыын бу курдук кэлэ кэлэ бара хэмээр итигирдик дуобаттаан күрэхтэһэллэр. Күн аайы оонньууллар да? Атыыһыты киирэ да иирдэркэ. Ата атыылаһар да киһи аҕыйах буолуо да. Уоҕун иһин. Уоҕун иһин олороллор ээ. Мантан чааһын кэтэһэр ол иһин олорор. Ол иһин олорор буолла. Дьэ бүгүн Ксенофонт Дмитриевиһи бүгүн эҕэрдэлии кэлэн олороллор табаарыстара Марта Пуроновыс уонна Куона. Дьэ, билигин ити биһи Марта Пуроновска тылы биэриэхпит. Ата Ксенофонт Дмитриевич аҕалан сааһа буолбута чуолкай ба. Онно буоллаҕына биһиги это биир дэриэбинэ буолуо да аҕыйах дьиэлээх уоттаах оргуллаах төбөтүгэр биир күөскээбит дьоммут. Орто диэн сиргэ ата ээммин дэһэн сылдьыбыт дьоммут. Кэлэҕэ этиэн да мин киниттэн үс балыс киһи кими даҕаабытыгар талаачы буһарбытыгар мин хаарына буолбут киһи. Кинигэ дьибитигэр баҕара. Алаадьы этин диэн. Акаар талаа хололор бэйэм ыйдык. Диэн. Уонна тата Степан Дмитриевич диэн та этэргэ дьоҕурдаах дьоҕурдааҕын кэттэн биллибит киһи дьонто кэпсииринэн. Уонна дьоҥҥо эркэҕэ үчүгэйэ элэккэйэ, эйэҕэһэ туох да дьикти буола. Быраатым диэбинэн куруук бииргэ сылдьааччы, илдьэ сылдьар этэ аҕай. Хоруллахха киирэр быһыылаата. Үөрэ, хорулаа үөрэнэр этэ. Мин кырадахпына, онто киирэн отаһайыны быһа бииргэ кэлиэтэ сылдьар. Ол гынан онтон үлэ муҥа буолла. Оҕо дьиэтэ эҥин баран хаалар, онтон үлэҕэ от үлэтэ аҕына. Онтон аҕыйах хонукка көспүөҕүн ааҕабыт. Күһүн күһүн ээбит да таҕа туутун уоран көрөбүт. Муһуйбутун кэннэ. Эһиги? Аҥхатыы диэни ону мин сүгэннэ толуутурамын оройко кунаммын ааһыытына ол кистүүтэтин алыта ыытатын буолар этэ. Оттон маалыкай кыргыттарына Лэллэкки, Ааныкки уонна бааттыбыт Тамин Хаастым, Аакыста Боконньук уонна биһиттэн аҕата Илпиэннин арабара эбитэ дуу Балбаара диэн баар этэ. Ол хойут хаҥҥа тиийбит буолан олорбутуттан оҕо төрөөбүтүн төрөөбөтөҕүн өссө этэ билбэппин. Ким эрэ Чуурун диэн да ким дьыбыл төрөөбүт буолуохтаах. Үлэһит туора култуураҕа үлэлиир киһи буолуохтаах. Ону олох билбэппин. Ити онно үлэбиэ кулун тутаммын екі күн төрөөбүтүм иһин татаҕа кыра кинискэлээх эбит этэ. Онно уруйбут этэ бу уол оҕо төрөөтө ону. Мартен ааттаатын диэн. Оттон хойуту хаалта Уйбаан бокунньуктуун Сааҕыччы киирэн Ньурбаҕа көрбүппүт онно сылдьар этэ. Ону тутан маҥнайгы күнэ диэн. Онон миэнэ муннаа хаалла. Итииттик уонна тоҕо биһиги ити Клара бокунньуктуун ыал буолан үрбэһит тыал олорон икки оҕону, үс оҕону төрөппүппүт. Олор ыккардылара бииргэ оҕо төрөөбүтүн бинаркииттаабыт быраастар мөккүһэннэр куоракка баран өлөөхтөөбүтэ. Тик оҕобуттан иэн элбэх. Оттон уолбуттан үс кыыс кэргэннэнэн иэн элбэх. Кыыһым оҕолоро кыыһым бэйэтэ куоракка баар. Ыал буола иликтэр Оҕолор кыыс оскуолаҕа үөрэнэр, уол Тохсус кэнниттэн туох үөрэнээччи тиэхиньикэ үөрэҕэ быһыылаах. Күтүөт саакай тутууга сылдьар быһыылаах. Кыыһым эмиэ үлэлии сылдьар. Быһыылаах да ийэлэрэ кэпсэтэр, пионертан кэпсэппэппин. Манна дьоммор кэлэ бара сылдьабын. Кыргыттара дьаллара эбэлэригэр. Мин уопсайынан оҕоҕо быйаммын бу оҕобуон диэбэтэх эбит үлэбээ били урут үлэҕэ үөрэнэн хааламмын ясса да хоно-хоно сылдьар курдук киһи Онон оҕолорум бэттэр миэхэ туох буолуой оҕону онну мөҥө таһырдьыбаппын бэйэ бэйэлээҕи бу хоту диэн көтөҕөр үгэ таһырдьыбатаҕым оҕордук Орто киһи олоҕун олорон ааһан эрэр. Мин даҕаны бу аны икки хас сылынан, үс сылынан уонун туолуом этэ. Ону маныы иликкэйдээн тиийбиккин. Оннук. Ол аата убайыҥ Филиппиэнниин биир күн төрөөбүт күннээҕибиккит дии батта? Оннук. Убайбынан убайым буолла. Оннук аха. Ити уонна тобучубу табаарыспытын Кунааны дьэ кэллим диэтиттэн кылаан. Муҥнааҕыттан куоракка баран көрдөр диэбиттэрин хатыкиниитэ бардан бэркэлэтэн кэллэ арыый аҕай курдук. Үчүгэй курдук батта. Илпиэн Степан Дмитриевич билэр уола бу. Харабыы каартан тулаайах карета ээтиэри итиллибитэ эндэгэр диэҥҥэ. Биирдэ убайдаах ата. Дьөгүөр диэн, Эндьэҥээрэп Дьөгүөр диэн күүстээх киһи. Бэйэтэ бу турарым уола миигиттэн арыйа үрдүгэ да, уолуман чахчы аҕа үчүгэй көрүҥнээх киһи төрөттөннүбүтэ. Ол аҕана ити өмүр от аата бүнүр бачаан диэккэҕин эбэлэригэр. Онно бу күүс холкуос диэҥҥэ от сии кэлбит дьоннор Үөһэ көрө сыттахтарына, Геннадий Дмитриевич онно илиитинэн таастарга тыттарым онтунан ол ынахтары түспүтэ өлө аҕабыт инньэ сүһүрэн аҕаанньа булбута атараба ордук киһи төрөөн өлбүтэ туста киһиттэн охтубакка сылдьан өлбүт киһи ол итирдик Дьэ уонна ким Куонаан бүгүн дьэ убайа Филиппиэни эҕэрдэлии кэлэн олорор дьыбат да. Дьэ этий. Степан Дмитриевич аты истэрэ көрөрө буолла хаҥараларарбыт. Хайдаҕынан гынаҥҥын мин ити Хабырылла бокуонньугу кэриэстиэххэ диэн этэ сатаабытым хастаһы буолла бэрдэрдээҕиттэн халатталарга. Ох ким да кумардаан да көрбөт. Хата арыы ону-маны билэр көрөр киһи халаттаҕа тылын тиэрдэрэ буоллар баҕар бу нэһилиэнньэҕэ туохтаах аатын уолун арый туохтаах бу эрии ветераннарын курдук туоска да оҥотторо түһэн холобура өйдөбүнньүк оҥоруохха баар этэ. Мархаабы Уйбаан Ильичкэ баар этэ. Ол эмиэ түмэппэҕэрдэр хоргуйан ылан бүтээри гынан ардахтара чуо түспэт да хайын оҕуһун аласынан тиэйтэртээх киллэрэн киһи харакын аттаабыт дьоннор ити дьоҥҥо түөлэрэ элбэх хаараама ол туһунан бииргэ хананыллыбат ол ити хайдаҕына бу халаттаҕа Ньурба халаттатыгар тиэрдэрэ буоллар бэрт буолла таччаакан бу алын халатталарга эттэхтэринэ туох мэһэр күтүү барыа этэ Дьэ үлэлээбитэ-хамнаабыта биллиэхтээх бу. Ити кинигэни да ааҕабын, Ахылыыны баҕас сир дойду киһи бөҕө хоргуйан өлбүт. Аны туран ити хоргуйан өлбөтөх ыйда үтүө аалатталаах дьоннор махтананнар даже бүүс туруоран эрэллэр үһү ол. Ити үчүгэй дьоҥҥо. Тоҕо биһигитини сатаан хайаабаппыт эбитэ буолла. Хааллыма Степан Дмитриевич бэйэтэ кэлэһэртээҕини ханаппыт буолуохтаахпын. Бу оскуола диэн манна турдаҕына да хайдах. Ордук ханыах баар этэ диэн. Онон дьэ атаҕа кини сылдьар киһи онно кээспитэ буолуо, ол кэпсэтэри ипсэтэри да элбэҕи эп буолуо. Уонна сахатааманан илин-кэйдээҕи таптаҕуһан ааскар тилдэркин пуйгатан диэри үлэлиэн-хамныан буоллаҕа. Истээр-тахха үлэ-хамнас дьоҥҥо эркэҕэ сүбэҥ-амаҥ Үчүгэйэ махталлара бэрт. бөҕө үчүгэй киһи үөрэстэбин чахчы дууһабынан эркиибин телевизорга биирдэ көстөн аастаххына Оо, биһи убайбыт Илиппиэн олорор. эдэрдэр даҕаны отто уҥуох тиги киһиэхэ хача-чиччэ илбэһэн холбоһон мааппата бокуонньуктуур бэйэ-бэйэлэрин өйөнсөн олоро сатаан мааппа муҥнаахта ол ити Оҕо эрдэҕиттэн ыарыһах диэн этэҕин. оннук этэ билэн холбоһоллор ити мин алланаахпын кытта холбоһорбор эбэ таҕар баран оннун биэчэрбэр эмиэ сылдьаахтаабыттара тупатукулар оҕордук илпиэн кыра оҕор даҕаттан наһаа үчүгэй хас дьоҥҥо сэргэҕэ аараама мин киһиэхэ ыырарын отон син өр бодорустаам ол тухары аараама биирдэ эмэтэ оҕону кытта дьону кытта туохтаһа турар оһох олох көрбөтөх сиирдик Туон ити үлэһит буолбут дьоннор махталларын истистэ дууһам үөрэр. Тиитик буолуохтаах. Ол иһин дьэ академик бырапыассар аатын иҥэрэллэр. Чахчы үлэлээн үлэлээбит киһи. Оруу көрөннөр ити куоракка илдьэннэр талаанын сайыннардылар. Уонна бу Куолаан муҥнаата билигин ити биир балталаах. Ол ийэтэ муҥнаах Истэрэ билэрэ буолуо, Акыым диэн киһи Дэкэкээрэп Акыым диэҥҥэ кэргэн барбыта хойутуу, олох хойут. Онтон биир кыыс оҕо баар. Ити диэн билбэт. Онтон балтылаах киһи. Уонна бэйэтэ уол оҕолоох, билигин ол онту кытта олорор уонна икки уоллаах дьэ хоруо дьэ. Таптал туһунан өлүөн бааччы. Биһиги мин да көрүйдүм Эмээххиним билигин олорор бииргэ олорор эмээххиним хараҕынан эмэ малыйан, бэйэм эмэ харахпынан мөхтөн хаас күүспэр бараайдарым буолла куоракка диэн таккырдаахпын көрдөрүннэхпинэ наһаа саныах курдукпун. Балыкарбытыр аатта харах. Этигиттик уонна тугу кэпсиэмэ өлүөрэр иттин. Чокуонаан ырыаҥ иһин махтанабыт, таптал туһунан ырыандан эҕэрдэтин тиийэттэһэ Лүппиэн убайбыт. Бу Арыылаах кулууба, бу киирэппит кулууба быйыл ремонт, капитальный ремонт баран, бу таһа иһэ бүтүннүү оҥоһуллан евроламмыта. Киирэптэр ыһыахтыыр сирдэрэ диэн бу быйыл эмиэ сүрдээх үчүгэйдик оҥорбуттара. Быйыл манна ыһыахтаабыттара. Өссө даҕаны оҥоһуута иһитэ илик, өссө иһитэриэхтээхтэр маны оҥороннор. Это мин уккун Кислопонов мин отан холобур эдэрдээхтэн билиитин билэбин окунан баран буолаата били Кини буоллаҕына били тулаайаҕын аҥардаайын үөскээбит киһи ону билэбин, кытаанах усулуобуйаларга эҥин сылдьан олорон ааспыттарын эҥин билэбин. Уонна буоллаҕына ити кини бу бу Таккаайа нэһилиэгэр бу Ньурбаннан эҥининэн манна биһи оруйуон отой биллибит киһи. Ол дьэ аҕа уоһа аан туолбутун улаханнык биһиги туран эҕэрдэлиибит. Мин бэйэм 82-бэр сылдьабын. Икки сыл аҕа буллаҕым киниттэн. Онон ол туох да доруобай үлэтэ-хамнаһа дьэ кыайан билбэтим, ата суруйаллар тэлэбиисэргэ дөрүн-дөрүн көрөбүн. Бүгүн эмиэ көстөн ааста быһыылаах ити туохха көрдөрдүлэр дии кинигэҕэ таһар сылдьар этэ. Онон дьэ ол үчүгэй доруобуйатын тута сырыттын, дьоллоох буоллун, уһун өссө да өссө да аса уһун үйэлэринэн тигирдик уонна ол биһиэхэ кэлэн үлэлээбитэ, хамсаабыта уох. Ону маны төрөөбүт дойду Дьонум эргэм диэн кэлэ-кэлэ көрсө кэпсэппитэ, кэпсээбитэ уох. Эһитигирдик манна үлэлиир кэмигэр ынтах тыаҕа буоллахпыт. Ол дойдубутугар. Сөп, аҕата буоллаҕа биригэдьиирдээх сылдьыбыта. Ити гына холкуоска салайар үлэҕэ туохха сылдьыбытын чакыыра билбэтим. Сөп, ийэтэ буоллаҕына Ким диэн этэ аата умна хаалбыппын. Илип күүһүнэн илип күүһэтэх. Оннун онтон туох эбитэ дуу, туох эбитэ дуу. Аа кыста диэн баар буолар этэ. Ол өлбүтэ. Балбаара диэн баар этэ, ол өлбүтэ. Сөп. Уонна ол ити үлэтэ-хамнаһа диэн ото биһигиттэн таһынан киһи буоллаҕа. Үөрэҕэ өттүнэн аҕай биһиги туох үөрэхтээх буолуохпутуй? Түө кылаастан уурайбыт киһи аас саҕата, эрии аҕата барыта кыһалҕаҕа сылдьыбыт дьоммут. Үлэ-хамнас баһаам буолла биһиэхэ. Тутууга да сылдьар, пиэрмэҕэ да сылдьар, тырахтарыыс да буолар, ходуһаҕа да сылдьар. Күүстэ харынна сылдьыбыт. Ол иһин бу буола олоруллар. Онон дьэ ол табаарыһы уолбутун Уткины үчүгэй, доруобай, дьоллоох, хоргулаах, өссө төгүл сүүс сааһыгар диэри килдьэ диэн этэбин. Наһаа сатахха сөп. Тиийдик. Кини бүтү үөрэхтээх буолан, эми-тому билэр буолан, бэриһэ ыйга уонна тугу этиэхтээхпиний? Дьикти кэлэн олорор бу биһи убайбыт Болуодьа диэн ааттыыбыт. Эн бэйэҥ отто билэр киһиҥ. Дьэ мин эйигиттэн ыйытыам этэ бэйэн Кистофон Дмитриевичтин Дмитриевтин биир дойдулаах буоларын быһыытынан, дьэ кинини кытта хайдах алтыһан ааспыккыный? Дьэ кэпсиэҥ этэ дуо диэн ыйытаары. Ксенофонт Дмитриевич Уткин, оттон биһиги бэйэбит этэрбитинэн Илиппиэн. Аан бастаан манна онуһу бүтэрэн баран кулуупка үлэлээбитэ, кулууп сэбиэдиссэйинэн. Онтон кулууп сэбиэдиссэйэ ол үлэлиир пөрүгэтигэр оо кулууптар оонньоон бөҕөлөр, хайа бу туох даҕаны ордубат холобура биир да киһи ордубат курдук оонньуур этибит. Сүрдээх. Оччотооҕу дьон ынырыга активнай да буолуо. Активнайдара бөҕө туохта бу кулуупка кыайан батыспакка киирэн от аллараннан биһи киирэр этибит. Эргэ кулуупка. Эргэ кулуупка. Оһоҕунан оттуллар. Оһоҕунан оттуллар оннук үрдээхтик. Анна биир арай хаҥа дьылга Арадьуолка эргитэн киирэн барда. Оо, дьэ өр үлэлээбиттэрэ, онно аллараа өттүгэр били көлүөһэ мантаастаан ону кыра мотуорчугунан эргитэннэр, дьэ ону эргитэ онтулара уоттара чыпчыҥныы турар. Оо, үчүгэйэ боруоста үчүгэй. Дьэ ол аан бастаан эргийээччи манна. Дьэ ол оннук быыдымкалааннар эргиппиттэрэ. Ол үчүгэйэ бөҕө, боруоста. Онон онтон Кисноппон Дмитриевич Уткин да өр манна үлэлээбэтэҕэ. Онтон сразу Ньурбаҕа киирбиттэр, Ньурбаҕа киирэн оттон музейга үлэлээн музей туох да барытын эргиччи холобура кини эрэ аат аат туохтанан кини эрэ үчүгэй биһиги киһибит эрэ туга биллэр этэ. О онно үөрэн бөҕөбүт. Бу холобура биһиги киһибит. Биһиги киһибит. Биһиги кинини кытта сылдьыбыппыт. Биһиги үһүрбүтүгэр төрөөбүтэ дии-диибит. Оннук буоллай. Ону киэн туттабыт. Киэн туттабыт. Боруоста. Киэн туттан үөрэммиппит. Эн Кистофон Дмитриевич бу эн кыра буоллаҕыҥ оччолорго кини ханна үлэлииригэр Аара кыратта да суох буолларбын иһин кыра кырабын. Һин хас да сыл кыра. Кини улахана биллэр буоллаҕа. Кини улахана биллэр. Мин уонна били кыра кырааска били туохтарга хаалан хаалан уһаан эҥэн уһаан хаалабын кини буоллаҕына барда таххан истэҕин. Оннук ба. Хэбиэт хэбиэккэ үлэлээһиччибит. Хэбиэккэ хэбиэт председателинэн хэбиэт председателинэн онно били манна ким ити Бааска диэн. Бааска диэн ол агроном баар этэ. Ол агрономнара кинилэр холобура кини иннигэр оттон үлэлээбит дьоннор буолла. Баран кини оҕо бүтэрэ уу дьэ бу биһиги киснаппоммут тиммиир химмиир холобура үрдүк диэн. Оннук буоллаҕа дии. Дьэ оннук олорон ааспыта. Николай Андреевич, оттон билигин доруобуйаҥ хайдаҕый? Бэйэҥ төһө бэккэ олороҕун? Оттон билигин оттон олорор кэминэн олоробун. Уонча уон ынахтаахпын, эмиэ уонча сылгылаахпын. Бэйэҥ көрөн олороҕун? Бэйэм көрөн олоробун. Онно онтон хотон икки дьиэ кыккардыгар дьэ оннук мэскэйдэнэ сылдьабын. Иэннэргин көрөҕүн? Иэннэрбин көрөбүн, икки иэннээхпин, ону ол, ол иэннэрим баар буоланнар боло олох мин ыйдабын дьэ Оннук холобура. буоллаҕа дии. Кыйдьаасыҥ. Дьэ, Филиппиэн дьэ төрөөбүт күҥҥүнэн уонна бу аан дойду дьахталларын күннэ күнэ иһэринэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Уонна дьэ дьэ Филиппиэн бака Доруобай буол. доруобай буол. Дьэ, мин курдук элбэх быраапка этибит, сэттэ буоллум, сэттэбит этэ. Ийэбит уот-чоҕотоох эрийэҕинэ аҕабыт буттугуран баран айаллыыр этэ. Оркуллаах тиһэ олорбут, оскуола таһар олорбут. Ол онно буоллаҕына биирдэ сэрии хаана этэ. Хас сыллаах эбитэ буолла. Сэрии маҥнай хааланыытын хаана быылаабыт. Онно туох даҕаны биһи аһылыкпыт туох Дьэ, нэһиилэ аһыыр аһаабаттык дьыыппыт. Мин ийэбит эттэ оҕолор оҕону кытта хаалбыта. Быһылаата өттө биһиги кырабыт. Олох таҥас-сап диэн суох этэ. Тымныы дьиэ оннук тоҥон бөҕө хордонор этибит. Арай онтон биирдэ аҕабыт куста ээ туохтуу барда. Ээ айа айа көрө барда. Куобахха айалыыр. Ол айалаан баран арай үт аҕалла. Ол баран барбыта сырда хас сырдатыгар ол таххыбытын аанынан көрө ааспыт. Сытар этибит биһи. Кини тахха таҥнан бара хаалбыта. Оо тымныы да тымныы оччоҕо. Арай аҕабыт киэһэ кэлбэтэ. Ол кэлбэтэ муннах тоҕо хойутаатаҥын диэтэ, ийэбит инньэ диэтэ. Араха Тоҥнут хайаата дуу диэтэ. Итиирдик эттэ. Онтон һууһаабыла Сергей Иванович баар учуутал Чобудоххо оскуола директордык быһылаата. Ол үүрэн көтөн не үрэх тиһиккэ барда, хороһулар олороллор. Ол хороһулартан ыйыппыт этэ онно. Туора киһи үөрүүтэ баарта киэһэ диэбиттэр. Токоро диэһиккэ. Билэһилибир аҕай. Онно урлаана ордук хуһаа болна көрдөөбүттэр. Онтон Эркий Иванович бұл өттөннө кэлбит аттаах быһылаҕа Онтон ботокко биллэрдилэр, ээ кимиэхэ өбүгэ диэһиккэ аҕай 9 километр хаасту быһылаах. Инньэ дииллэр Онно ол биһиги күтүөппүт Лаппыас Таппаан диэн баар этэ. Ол атынан кэлэн дьэ көрдүү барда. Ол көрдүү барбыт, булаалбыт, уонна киһитэ буоллаҕына хас да иһикэ уот оттуна сатаабыт, тиит охтубут онно быардаатан оттуна сатаабыт. Хас даҕаны оннук олорбут. Ол бүтүө тоҥо хаалбыт, өлөн хаалбыт. Ону куобаҕалар эбит айаттан ол куобаҕалбытым ула көмөн испит. Көмө көмө курдук дьэ ол кыраҕарыйан иһэн быстан хаалбыт. Ону биһиэхэ дьиэҕэ кэллэрбит дьэ тиээн киэһэй баҕайы аалдыбыт диэн аҕалбыттар онно биһи көрбөтөхпүт. Таһырдьа ол адаа бурдаа тоҥмутун атаҕа буоллаҕына хайдаҕара такыгыр үһү илиитин өрө ууммут дьиэҕэ хатаан киирбэт курдук тоҥмут. Ону курдук таһырна көмөҥ ааспыттар үлэлээннэр. Ону маҕаһыын баата, но бу маҕаһыынтан нуоба курдук диэн хомуспалаахтар кэлэсэллэр. Ити киилэннэн буолар. Ону биһиэхэ бурдук биэрдилэр. Холтуобай бурдук. Мэлиллибит, ийэбит өлө лэппиэскэлээтэ. Биһиги үөрүү баа буолла хата лэппиэскэ иһиибит дии. Аҕабыт өлбүт хата. Ол үөрүүттэн лэппиэскэ иһиэтибит диэн. Биһи лэппиэскэ иһиппин ол ааһаа буоламмын дэ үөрэбин. Онно акаарылар диэбит. Тиийдик этэ. Онтон олордук Кыргыттан миигин оскуолаҕа хантан ылбатылар, тулаайах кыаммат ыал ийэтин оҕотун ылбаппыт диэн. Һэрби баан саккаастаан ааспыт. Миигин үөрэххэ ылбатылар. Дьиҥинэн үөрэнэ саастаах эппит. Ону курдук ыалтан ыалга услуг тэскил сылдьан бурдук тардан аһаан, наһаа күйдиэммин ыалтан ыал ыалы кэриэһэ диибин. Ол дыгы талааһа диэбиттэр. Оттон ийэбит ол дыгы ыыппыта үлэлээн аһаа диэн. Онтон онтон холкуоска үлэлээтим, оҕус ийэтиитигэр иһит таттааныгар, булукка. Ханна баар миигин үөрэппэтэхтэрэ. Онтон ол оркуллаахы тахмына ити баарын эппитин курдук Ууткун буоллаҕына эһэтэ ол хотоҥҥо биир ытыы үһү олорор этэ. Мин буола бурдуктан да турбутум, ону эппитэ. Филиппиэнтэн эн икки сыл балыскын диэбитэ миигин. Илииргэ эппитэ. Оо, балыһа эбит дуу, миитэн аҕа эбит дуу дии санаатым. Бурдуктан да турабын. Онтон оҕонньор ол ытын, ытын тыһын буоллаҕына ол атааны тэбинэ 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 тахта хайыппыт. Ол тыһа быһа ыстан хаалла. Оҕонньор аҥаар илтэ быһахтаах уонна күкүр иһэ диэн ысынаал тиэр түстэ. Оо, күлүү буоллум мин. Ыахан күллүм. Кыра кыра иһэтэ дьаабаа күлэр буолла. Ол да быһыы буолла. Кэпс эйибэр кэпсээтэҕим. Оччутамаах Николай Степанов диэн баар күтүөт. Онно күтүү буолдубут. Ол да Ол да кыстааты быһыылаах ол онтон матта онтон бэттэх киһи кыана оҕус буолбутум кэннэ ыалка ол үтүөх батаах диэбит. Бурдук тардан аһаан, хаагына хаагыйдьан ордук үөрэппэтэх диэн. Оскуола таһыгар үрдэ сылдьыбыттар, ону үөрэппэтэхтэрэ. Ону оттон олус хомойор этим, ытыыр этим. Итирдик балыһанньа. Онтон хойут улаатан бараммын Диэн диэн тоҕус сыллаахха биир түөтэ баарда манна отобу дойду кыыһа буолар. Ону дьэ испэр анаатым хайдах даҕаны билиҥҥи улаханна чукурду сылдьабын холкуос туудаан биэрбээх харчы суох ордумуҥнанан үлэлиэхиттим манна ити ити карьерка Лэһин ол төбөтүгэр хибиньэ туох хотуна баар. Ону хибиньэ көрө сыттым. Ону түөрт онно кэллэ. Мииннаар аҕа баарый. Ветеринар этэ. Онтон сөбүлэһэн билдэ. Билсистибит. Онтон ханаа көтөн түстэ дьэ. Бачча бачча сылдьар киһи хаата ыал буолбут киһи диэн толкуйданным. Тулаайах киһи буоллаҕым. Ону кыыһым ол турбалаан барааччы буоллун даҕаны диэтэ. Онтон биэһэн тоҕо сыллаах холбоһорбут Ньурбаҕа киирдибит. Ньурбаҕа киирбиппэр холкуостан күрээ диэбиккинэн хаҥа бөҕө буллулар. Холкуос халаачылара, бригадирдара киирэллэр. Никона Борукоппай диэн баарта ол киирэн. Тоҕо дойдуга таҕыс үлэлээ диэн. Ол бүттэх буолбут. Дьэ бэйдиэ диэтэ. Хоруйан. Миин үөрэппэтэхтэрэ уонна куруук мин холкуоска үлэлээммит тугу даҕаны көдьүүһүм кыра диэтим диэн аата диэн эттим даҕаны ол да буоллум онтон ымтыыс диэн баарта үрүһүрдүөр онно иһилэсиннэ киирдим тыраахтар оҥоруутугар это оҥороммут биһиги былыргы тыраах интэриэһиргиибин да оһуобай тырахтарыыс буолбут киһи диэн танаатым онтон ол да ыһыктым Үлэлээтибит, харчы ыллыбыт, таҥаспыт умнуох буолуо, туга аны таҥастаах буолуохпут. Ити буоллаҕына хаһа этэ 59 сыл алта сыллаахтан хаҕалаабытым. Онтон ордук үлэлээбитим, онтон Ненкова Николаевтын Очуров диэн директор баарта, нуучча дьэркэлкэл боо локомойбутун боо киэтэ. Ону киирэн кэлдим дьэ. Туох киирдиҥ диэтэ. Хахалыы аҥара үчүгэй баатым. Онтон диэтэ. Это мин эн ийэттэн көрдөһүүлээхпин утта тырахтары суолуһун баҕарабын диэтим. Инньэ уччаҕалыттым. Бүкүрэ бирэ уол буолаҕын. Тыа нүкэн киһитэ. Урдук хаҥарбыппын куукаамсытаал олор булаата миэхэ утта таарынаан диэтэ. Миэхэ даарыбыт диэтэ хаҥарда. Уһуктаныа уһуоҕа диэт уонна хайдах уһун дьиэ санаатын дьаһымнаах эбит дии санаата. Ол олорааран кыра баайы кинискалла онно маннык туох права быһыылаата санаатахха. Онно өр боолордо олоро хоруйда онно хоруйа Кылаана маны тут уонна дьэ үлэлээ диэтэ, баҕалааххар үлэлээ диэтэ. Ой үөрэн баҕабын буоласта. Тиритиэхпэ дылы үөрдүм. Эн атама хүүрэ тиийдим Дьэ тырахтарыс буоллум диэн. Онтон мен тырахтарыс буолла. Онтон миин хайҕаатылар, дьэ үчүгэй буолса. Тыраахтыга ыһыганнаах эбит. Тыраахтырмар дьоно түүннэри күнүстэри оҥостобун. Ол курдук киһи буоламмын дьэ тэрилтэ иһин отто туора ирээтигэр сырыттым. Дьоннорго түбэлээтим. Онтон үлэлээтим манна улахан тыраахтырга ыыс туох ыыттылар. Елооһуҥҥа бардым, дулҕа быыһытыгар бардым, уһун оҥоһуута бардым. Дьоннору кытта сылдьар. Николай Николаевич Лааһар Лаарович диэн баар. Наставник ол. Дьэ буол үлэ уол этэ. Хайгыырым. Инньэ гынан миигин өрө өрө көтөҕөннөр тырахтырыс буоллулар. Да хайҕаа да хайҕаа буолла. Онтон манна буоллаҕына бу ол Ньурбаҕа сүүрбэччэ сыл олордубут сельхозтехникаҕа үлэлээтим. Барыта үчүгэй туллаһыттым үлэһитинэн. Онтон манна тахаммын ити карьерка үлэлээтим тугунан дьаамаҕа туорта карьерка тырахтарыны улахан тыраахтык аннын астым. Ол үлэлээн. Онтон пенсияҕа таҕыстым. Онтон ити эми пенсияҕа таххан үлэлээтэҕим доруобай буоллаҕым. Онтон хойут ол үлэлээн бараммын, уурайан бараммын дьэ аҕыйах сыл буоллум бу ыарыыга оҕустаран аастым. Унсур диэн ыарыыга хуллаабым. Оттон ыратта таарыйбыт эбит, инньэ гынаммын нэһиилэ сылдьаммын дьиэм таһыгар сылдьан ону-маны үлэлээх оттонон эҥин Мин аҕам хааммын хааспын быйыл тохсунньу биэһигэр туолбута төрөөбүт күнүм итигирдик Аны уруккум Дмитриевич буоллаҕына ити үөрэҕин бүтэрэн баран Дьокуускайга киирэн туох тугунан үлэлээтэ этэ Учуонай буолта уопсайынан. Ити кырдьаҕастары ойуттаран, суруйан, ону-маны уонна туох ити тугу үөрэппитэ уопсайынан. Ону-маны хомуйан ити туох туох аата эбитий Вот биир биир күбэскээбит биир дойдулаахпын холобур учуонай буолбутунан сцена үөрэн-көтөн бу хайдыылаах киһибит диэн үөрэбин уонна бу кини аҕам анһааһын туолбутунан истинник истинник Анааммын холобур биһиги курдук биһиги көлүөнэлэр уопсайынан үөрэхтээх үөрэхтээх дьону бары да үчүгэйдэр. Онон Уткун бу учуонай буолбутуттан уонна бу интэриэһинэй интэриэһинэй туохтары барытын көбүтэн кини учуонай буолбуттан улахан махтал уонна бу кини дойдутун аатын түһэн биэрбэтэҕэр уонна табаарыстарыгар барыта биллибитин иһин киниэхэ махтанан тураммын үчүгэйдик кини уһун үйэлэннин өссө өссө билиитэ хаҥаттын.